Welcome to the leading site news. To pini ladak pherangke bitung atum aphan nelitum Ronghang Rongbong Rongrak Jutang Amei pu a-isa pen non kedamtang niphai 11 lapen niphai 12 aru achiklo nelitum hadak rong arak along, Ronghang Rongbong Rong arak along Pinpo Sar Habe Krungsai Ameipi pu kepaman pon along haladak Karbi Recho pen danglok artu phli alin dokpo lapen Delhi Pator Synod Miji Kathar arnam pharo atum pen chingki chingvai ajai mek along labangso ilitum kachinghon-ai Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive a CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang kong aluhi pen kevang labangso nelitum ning kangsam mate ning kardom, ning kangsam akardom kapajirji aphan nanglitum pherangke bitung atum aphan nelitum kachopha ateng pen kevang apot nanglitum aphan ta akardom pilo, kardom. Lasi lapu helo, kedamtang labangso nelitum sitame kamatha jirding ik-o amang kahuman abang chunpo dokdok asonsi nelitum theklonglo. Recho pen patirpi ponsi nelitum ta labangso asong ari sele akeng sele pu a-isa pen alanglitum arnam pharo atum nangdeng ponsi nelitum un-an kacherapdun pen arnisi kedamtang aru achiklo niphai 11 lapen niphai 12 Pinpo Sar Habe Krungsai Ameipi kepaman pon along mephun pen mate ingsamjin pen nelitum chun ponlo pusi nelitum labangso amei along pen lamklar kachipi asonlo. Lapusi pini athepi abangke nelitum, ilitum Karbi Anglong mate ilitum kachinghon-ai Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir aphan kachoro labangso ning kangsam labangso pini a press meet mate labangso nanglitum abitung pherangke bitung atum aphan nangchohang abangke. Pi apot ma pulo tangte ilitum Karbi akhei atum pini thepai amang alongsi karjap ason pini vir angrang Karbi akhei ilitum khei kangthim mate jutang kangthim, jobat kangthim, nim rokom choklim, pindeng sumpot choklim, khei kangthim pu ilitum kamatha along ilitum pini non ove kimi penang an ilitum Karbi akhei atum keklem nangji ason amung vir angrang ar-angrang apor asonsi theklong. Lapotsi ilitum pini kedamtang niphai 11 abangke ilitum alongri tin pen sitame ilitum bangpho, bangpho, bangpho isi aman peng kethe pen bang 300 sose ilitum ajo ilitum labangso pharman bangphu atum mate special delegates pu ilitum labangso kevangjilang, Karbi akhei kereng sap nangjilang, Karbi akhei ansose pirthe ithi along kepaphrang dunji aphan pura labangso amang kaheman along kadokave longri 12 pen kevang Habe Kong pen danglok lapen ke Hemai Mutia bas, Burtimen Basapo pen ke Habe kedo-an, rong asar kedo-an kevang pen alanglitum aphan sitame choro parpiklo. Lapen labangso Orat Ameipi pulo, halabangso arni alongri tin sitame ilitum kachinghon asar ekerapdun pen gari motor aphan asap savet sita ilitum pi pajir pensi gari pachevansi ilitum halabangso arni sitame haladak mesen me-et pen amuluk nangpaplengdun apot longri 12 a president a secretary atum aphan sitame alongri tin pen kachari kachalom president secretary pen danglok alanglitum aphan ta Habe atum pen kachingki kachingvai pen kapachetong thek aphan alanglitum sitame chorolo. Lasi labangso along akethenei nelitum akachoro, nelitum Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei pen akachoro Karbi Recho pen danglok artu phli, Delhi Pator Synod Miji Kathar arnam pharo atum pen akachoro ladak nelitum ari sele keng sele pu a-isa pen kachoro dun abang lason helo. Arnisi ilitum kadokave sitame thek-iklonglo. Ilitum Karbi akhei atiri angkur along lang kechorji pu kamatha along, kepereng saverji labangso arong, kepereng saverji pu along, ilitum akong aluhi kachopha ateng pen ilitum along alam chak kachipi ateng pen alangli nelitum aphan nangpapleng pivekji, lapen ke nangpapleng pivekpo pu nelitum ning kachethe do ke lason helo, alangli kachechak ason amung. Nelitum labangso Pinpo Sar Habe Krungsai ameipi aphan pura alangli budget nangsik piponpo nangthap piponpo pu kevangjilang aningkan aphan lakh 10 alangli kechak apot lakha un-e pin nelitum ning kangsam akachoro alangliphan sitame pajirlo. Lapen ke ilitum Arnam arni kalana aphan pu haladak son pharo mate haladak ilitum akesung mate ason ason karkli nai biri arnam pen danglok, botor sarpo karkli pen danglok, keklem kedam nai ason amung ase karkliji aphan alangli kachechak tekang, la sitame lakh 10 alangli thik pon-ikpo pulo. Lasi lala pen alangli kevangjilang aphan lakh 20 alangli nelitum aphan mate haladak aphan panongsi budget along thap ponpo pu alangli ladak WhatsApp pen alangli kethan tekang apot choro parpiklo. Lapen labangso Pinpo Sar Habe Krungsai ameipi ingdeng isi pu kechengsi arni mate aningkan alongsi Team Karbi Anglong alanglitum kedo-an all AEM, all MAC, lapen all board chairman lapen ke kadokave ilitum labangso along man pen kethe thu parpik alanglitum MP sir lapen ke MLA alanglitum nangkachetongdun thek, alangli MP sir sitame kachechak tekang lason helo. Haladak rong arak along land allotment lapen ke kevangjilang hadak sai angdeng an sitame alangli nelitum aphan nangcherap nangchetudunpo, la irui angbong pu alangli kachechak do. Lapen labangso along MP sir kachechak kangthu Ser Hongthom Pinpo Sar Habe Bhawan ko isap hadak Ser Hongthom atum aphan kapenongpi alongle along sitame chiri hini alangli me-et pen alangli land allotment sitame irui angbong pachokpipo pulo. Labangso bhawan ahem mesen pen kekimji aphan alangli MLA sir Rupsing Teron sitame nelitum aphan nangpinkhat nangpinlaidun lapen alangli sitame lamchak nangchipidun nelitum keklem kedam along. La apotsi nelitum akar-i, nelitum amang kaheman along nangpachekokdun mate nangpachetongdun thek Karbi akhei non virang rang apor nangkangthurdunji aphan kamatha alanglitum sitame dopo ke, Karbi Anglong arat sitame akachini abangke dopo pu nelitum kamatha lason helo. Epot ma pulo tangte ilitum haladak ilitum memorandum mate pinpo arlo pulo nelitum kapajirdun ke lason helo. Labangso pinpo arni puta ilitum March achiklo tarik 15 arni abangke pinpo arni nelitum aphan sik nangdangpi nangji. Athe labangso holiday council pen nangpilo pulo tangte labangso rong bang sokthon pulo aphrang ke sita non ke pinpo arni pu. Halabangso arni labangso arong bang mate Karbi kurpho atum sitame arong bang dorep. Halabangso arong bang dorep kacharchoji aphan council holiday kachori mate deobar kachori labangso kachetongdunji aphan kesung dokok ke apotsi athepi abangke nelitum sitame labangso asai angdeng mate laso pinpo arni holiday abangke nangji pu nelitum kapachini pon ke lahelo. Lapen hadak nelitum memorandum kipidun ason an sitame nelitum kachinghon nai Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli klardak mate klarsap pen nelitum aphan lamchak nangpi tekang. Labangso lamchak ke alangli kedamtang an sitame nelitum theklong. Nelitum labangso alamchak ke papleng-et si ke-ong, laso apotsi nelitum sitame ning chethe parpik kevangjilang aningkan abangke. Non kedamtang abangke nelitum dak Tirikam ko isap ason Rongkhang mate la longri 12 si nelitum hangchot. Labangso man pen kedo habe pen danglok longri 12 kethe keding atum aphan. Kevangjilang aningkan aningkan abangke ilitum asar sitame pulo, recho pulo tangte ilitum Karbi arecho lo. Laso apotsi East West chipupepin, Nihang Nijang chipupepin pen Chinthong Amri lahai ilitum Ser Hongthom pen nelitum isivet kepedoji aphan haladak kachiningri pon sitame neli pado ponlo. Nelitum ari sele keng sele pu atum keklem kedam nangji ko-an ma le damdedet tahai, chok damdedet tahai. Sitame ilitum social media along pen mate kaprek platform along pen ilitum kachejong tap kachipu tap kavedetji aphan kevangjilang ove ove Karbi akhei atum kepereng sapberji aphan ansose kapephrang dunji pirthe ithi along pusi nelitum sitame bor-i ponlo. Lasi kejutsi neli kachiningri abangke labangso amei pen kedamtang apor nelitum arnisi sitame nelitum asapso a-channel along mate nelitum press meet kangni along sitame nelitum comments isi hini chetheklong, lapen ke comments kali, Sitame nelitum isi hini nelitum ano pen arjulong abangke neli le akethenei pini sitame kachiningridun kangtung abang lasonlo. Pinpo Sar Habe Krungsai ameipi pu amei along le kong alohi mate chief guest abangke recho dotangkok aphi le council pen mate CM aphan kong alohi kipi mate kachopha pon. Labang neli dak pen paklardun kangtung, kopine kamatha damle tong un-e chet tahailo. Lasi neli kachini dam ateng, nelitum kamunthi ateng pulote henone bon pusi nelitum kamatha. Athe lake BJP a-council kali, BJP a-CEM kali pusi nelitum matha dam. Karbi akhei kachingthur nangjilang, Karbi akhei kapephrangdun nangjilang pulo tangte, ilitum keklem kedam along kenangsot sot ilitum tangka poisa mate finance alam nanglerok titi. Laso apotsi labangso council ke ilitum a-council lo pusi matha nangpo. Labangso council ke ilitum kachohang nangji adim lo. Labangso a-CEM ke BJP a-CEM pu kalilo. Penap jongsi bisar alam pudetlo nang council along Congress atum dorong, ASDC atum dorong, APHLC atum dorong pusitame ladak Ronghang Rongbong Rong Arong jutang amei pu kapangtangdun ladak rong arak atum recho pen danglok artu phli alim dokpo mate arnam pharo atum ke haladak ke konatma komatma ruling sorkar kedo haladak kacherap akenangsot do pusi neli matha dam. Athe lake ilitum akhei, ilitum amei, ilitum ajutang, ilitum ajubat laso puson det kali. Ilitum keklem nangji pirthe adang along tangka kenangji akenangsot do-an ke ilitum council aphan ke kachikine kenangsot do, lake ilitum a-council pusi pu nangkokpo. Lapotsi kevangjilang neli labangso a-channel nanglitum hoi pen kachiningri abangke ilitum kachiputhot kachejongsit lahai abang jongsi dobomlang pulo tangte ilitum akhei kapaphrangdunji aphan akesung dokok pusi neli matha dam. Lapotsi neli pading o-elo, nanglitum pherangke atum aphanta kevangjilang a-ove ove aphan sitame pirthe aithi along ansose pachethangdunji pu nanglitum kevang, nelitum amang kaheman along nangpachekokdun apot nanglitum aphan sitame akachoro pilo. Lasi pini neli labangso a-press meet mate labangso achetai along pen arnam pharo ladak ilitum arnisi me-et chun-et pen labangso recho pen danglok jiroi pen kevang ilitum arnisi Karbi akhei aphan kachinghon pu hisap pen kevang an aphan sitame kadokave, labangso ilitum kachopha pon mate kong alohi sarpo pen kachopha pon ilitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council a-Chief Executive a-CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang pen Team Karbi Anglong pen nangkevangpi amen pu pen un-elo, lapen ke M kedo-an council along staff, lasi neli akedingpi pen thanthesi kevangjilang ansose sar abang nelitum along nangkarchakdun thipji aphan labangso nelitum ningthesi Ronghang Rongbong Rong Arong jutang amei hisap pen Karbi recho nelitum aphan bidi sore nangpiponbom pen ansose cherap chetongdunbompo pusi kadokave Karbi Anglong arat aphan suri suri mate laphan ne pen ning kangsam kardom pajirsi ington-ik koklo. Kardom.